Гагратәи астадион аҟны адунеи зегьтәи ачемпионат хацзыркуаз еиԥыларан аҩадатәи Кипри Даниеи реицыхәмарра. Ареспублика аҩадатәи Кипр ахьыԥшымра азхазҵахьоу Ҭырқәтәыла заҵәык ауп. Ҭырқәтәылатәи ашьапылампылтә ассоциациа ахадара ауеит аҩадатәи Кипр ашьапылампыл аҟны. Сынтәатәи ачемпионат аҟны инарылукаартә иҟоу командоуп. Аҩадатәи Кипри Даниеи реиԥылара хыркәшахеит 2-1 ҳәа Кипр аиааирала. Уи аҽны Гагра аҩбатәи еиԥыларахеит Лапландиеи Сомалиленди реизгақәа. Актәи азбжа 1-0 ҳәа ихыркәшаны ахәмарыҩцәа ԥсшьара ицеит. Ампыл ҭаиршәит Лапландиатәи Сампи акоманда ашьапылампыл асҩы. Аҩбатәи азбжа зегьы Лапландиа аԥыжәара шрымац ирыман. Сомалилендаа рымба инеишьҭаргыланы ампылқәа ҭадыршәуан. Аиԥылара хыркәшахеит 4-0 ҳәа Лапландиа аиааирала. Ҳаиасуеит Аԥсны ҳнықалақь ашҟа. Араҟоуп иахьеиԥылаз Сикеиааи Кәырдистани ркомандақәа. Актәи азбжа 1-0 ҳәа инҵәеит, Кәырдистанаа ампыл ҭадыршәит. Ари атәыла ашьапылампылтә ассоциациа ақәҿиара змоу шьапылампылтә еидгылоуп. Кәырдистантәи амилаҭтә команда алахәын жәларбжьаратәи аицлабрақәа акык-ҩбак рҟны. 2010 шықәсазы Кәырдистан имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи ашьапылампылтә турнир ВИВА аҟны актәи аҭыԥ ааннакылеит, КОНИФА адунеи ачемпионат аҟны афбатәи аҭыԥ. Аиԥылара аҩбатәи азбжаҟны Сикеиаа алшара рыман ампыл амба аҭаршәразы, аха ирзеиҿымкааит. 50-тәи аминуҭ азы Кәырдистанаа ирылдыршеит аҩбатәи ампыл аҭаршәра. Аикәшара аҽеишамҭаз даҽа мпылкгьы дара иахьахәҭаз идәықәырҵеит уи амбахь. Аиқәшәара хыркәшан 3-0 ҳәа Кәырдистанаа риааирала. Амилаҭтә командақәа рыбжьара адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат хацыркуп. Уажәы ҳазыԥшуп Аԥснытәи Чагастәи акомандақәа реиԥылара. Ишаҳбо еиԥш, еизаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Шәааилаҳкаап урҭ ргәалаҟазаара зеиԥшроу. Зынӡа ибзиоуп ҳгәалаҟазаара, сгәы иаанагоит, ари аԥсуа жәлар зегьы рзыҳәан иныҳәа дууп ҳәа. Иахьа ҳаззааиз ахәмарраҿы, раԥхьатәи ахәмарра, ҳара ҳмилаҭ команда хәмаруеит, убри аҟынтәи аиааирақәа ҳазыԥшуп. Даараӡа ибзиоу ҳгәалаҟазаара, ари ачемпионат аҿы аиааира актәи абри ала ҳалагап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳгәалаҟазаара еицаҳзеиԥшу жәбоит, ажәлар гәырӷьаҵәа ишаауа. Очень, очень жду победы Абхазии, очень сильно переживаю за наших ребят. Я надеюсь, что будет просто очень крупная победа. Сегодняшней игры и как... Победы! Как настроение, рассказывай. Настроение? Настроение отличное, мы ждём от нашей команды только победы. Ҳгәалаҟазаара даара ибзиоуп, даара ҳаигәырӷьеит абри аҩыза ахәмаррақәа ахьыҟоу. Ҳкоманда аманшәалара рыдысныҳәар сҭахуп. Аиааира ҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сааҭк шагызгьы атрибунақәа зегь ҭәхьан, ахәмарыҩцәа аиԥылара рҽазыҟарҵоит. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь минуҭктәи ҿымҭрала игәалашәарала ихацыркын аиԥылара. Ахәмарра актәи аикәшара еиҳарак Чагасаа рымба аҿаԥхьа акәын иахьымҩаԥысуаз, иара аҩбатәи азбжазгьы урҭқәа зегьы анаҩс. Актәи азбжа 20-тәи аминуҭ нҵәамҭаз Чагастәи ахәмарҩы еилаигаз аԥҟара иахҟьаны ахәмарра далцан. 18-тәи аминуҭ азы актәи ампыл Аԥсны акоманда иазааигеит Дмитри Кәартаа. Уи инаишьҭарххны Чагәасаа рымба ампыл ҭаиршәит Афонтәи ахәмарҩ Владимир Аргәын. Ахԥатәи ампыл Аԥснытәи акоманда иазаазгаз Москватәи Химки ахәмарҩ, Аԥсны еизгоу ашьапылампыласҩы ажәылаҩ Дмитри Ахба иоуп. Уи анаҩсгьы ҳара ҳахәмарыҩцәа имаҷымкәа аҭагылазаашьа маншәалақәа рыман ампыл аҭаршәразы. Ари аамҭа иалагӡаны Чагасаа ахәмарҩы дрыԥсахуеит, аха алҵшәа ианыԥшыртә изыҟамлеит уи аиҭакра. Анаҩс ҩ-мпылк неиқәырццакны Чагасаа рымба иҭаиршәит Альберт Прус. Уи ала ахәмарыҩцәа ԥсшьара ицеит. Ҳара ҳахьӡеит ҳкоманда азыҟаҵаҩ хада Џьума Кәарацхелиа иҿцәажәара. Столько людей, надо людей радовать своими голами. Егьи акоманда амчқәа зеиԥшроу шәгәаанагарала шԥаҟоу? Ну, у нас преимущество в том, что у них удалили футболиста. Мы никого не боимся, со всеми будем играть, и я думаю, всё будет хорошо. Ну, хорошая команда — это Западная Армения. Она хорошая, но это футбол. Нам самое главное выйти из подгруппы. Ахәмарҩцәа рымчқәа ирықәгәыӷуеит, ргәалаҟазаара зеиԥш ыҟам ауп. Как видите, счёт 5:0. Пока получается, постараемся приумножить всё это сейчас. Анцәа изиҳәара ҳауп, аҳаира! Аԥсшьара аамҭа иалагӡаны ахәаԥшыҩцәа азбжа шрыдыркылаз еилаҳкааит. Ҳгәырӷьоит, ҳгәырӷьара ҳәа амам, сгәы иаанагоит, иааиуа ахәмаррақәагьы абас ибзианы рхы адырԥшып. Даара иԥшӡаны ихааны иаабоит, ихьӡи абас ихьӡи, аиааира дуӡӡақәа ҳԥыхьашәо Анцәа ҳаиҵааит ҳаԥхьаҟагьы. Ԥшӡала абас аиааирақәа ҳгоз зехьынџьара Анцәа ҳаиҵааит, шәадныҳәалаз апраздник ду, аиааира ду. Шәгәаанагарала ишԥахыркәшахо ари ахәмарра иахьа? Ҳаиааихьеит, ари ҳџьыба иҭоуп шьҭа. Иахьатәи ампыл асра даара исгәаԥхеит, аҳаԥы аиааира аҿуп, еиҭа даҽа хәцырак ҭадыршәыр сҭахуп. Аҩбатәи азбжа шалагаз еиԥш, ҩ-минуҭк рнаҩс Руслан Шьониа афбатәи ампыл ҳкоманда иазааигоит. Ахәмарра иахәаԥшуаз аԥсуаа рҟынтә иҟалеит Чага сааргәы зырӷәӷәоз агәыԥқәагьы. Я болею, конечно же, за Абхазию, но я представляю команду Лапландии, поэтому была очень рада, когда они сегодня победили. Но сейчас хотелось бы, чтобы хоть один гол Чагос забил. Чагос! Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи акоманда аиԥылара дахәаԥшырц зҽазмыргыларатәи Ермантәыла ахада Арменак Абрамиан. Иара игәалаҟазаара ҳациҩеишеит. Абхазия без своего как народа не Абхазия. Абхазия очень сильная, великая страна. Очень понравилось ему, он первый тут. Мотивация большая. Абхазская молодёжь подготовлена сильно. Уи аамҭазы ампыл ҭаиршәит Асҭамыр Ҭарба ҳәа ахҳәааҟаҵаҩ ибжьы геит. Ари Чагасаа рымбахьчаҩ иаҩыжьыз абыжьбатәи мпылхеит. Афонтәи акоманда акапитан Армен Капикиан сынтәа мраҭашәаратәи Ермантәылазы дықәгылоит, аха иҩызцәа рықәҿиара деигәырӷьеит. Я очень рад за своих друзей, за своих ребят и за Абхазию, что такое событие у нас. Я желаю удачи сборной Абхазии. А я спортсмен и как бы буду играть за свою историческую, откуда мои корни, за Западную Армению, и постараюсь тоже принести результат своей команде. Ҳкомандаҿы ахәмарҩ дрыԥсахуеит, адәы дықәлеит Шабаҭ Логәуа. Ашьапылампыласыҩцәа реицыхәмарра маншәалала Руслан Шьониа аабатәи ампыл ҭаиршәит. Аҩбатәи азбжа хзыркәшоз акәхеит Виктор Ԥимԥа иҭаиршәыз ампыл. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ахәмарра анаҩс ҳарԥарацәа риааира рыдиныҳәаларц аҽеиҭакырҭахь днеит. Я ожидал победы, но что она такая будет разгромная для команды «Чагос», конечно, не предполагал. Но я думаю, что наши зрители поддержали и команду «Чагос». Я надеюсь на то, что такой подход будет во всех наших играх. Спасибо вам, ребята, ещё раз. Табу будет. Аиԥылара анаҩстәи апресс-конференциаҟны Чагосаа рхаҭарнакцәа ыҟамызт. Аԥснытәи еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хада ицхырааҩ Беслан Аџьынџьал ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Впечатления. Какие могут быть впечатления, кроме положительных, после такой игры? Я думаю, что мы заслужили эту победу своим отношением, своими тренировками. Мы очень серьёзно подошли к этой игре. По сегодняшней игре сложно судить о силе нашей команды. И вот следующий наш соперник, сборная Армении, как раз будет, наверное, такая лакмусовая бумажка, которая проверит нас на прочность. И тогда мы будем понимать, насколько сильны мы как сборная. Болельщиков по 10-балльной шкале я оцениваю их на 11. Поэтому что вчера на открытии, что сегодня, они были, я думаю, бесподобны. Ишәгәалаҳаршәоит раԥхьатәи аиԥыларақәа рылҵшәақәа. Гагратәи астадион аҟны еиԥылеит аҩадатәи Кипр Падани ркомандақәа. Уи иалҵшәахеит 2-1 ҳәа Кипраа риааира. Иара убас уаҟа еицлабуан Сомалиленди Лапландиа еизгоу ркомандақәа. Алҵшәақәа рыла Лапландиа аиааиуеит 5-0 ҳәа. Аҟәа еиԥылеит Сикиатәи атәылаҿы ацәаҟынтә ашьапылампыласыҩцәеи Курдистани. Лҵшәала Курдистан аиааит 3-0 ҳәа. Аԥснытәи еизгоу акомандеи Чагастәи акомандеи реицыхәмарра иалҵшәахеит 9-0 ҳәа аԥсуаа риааира. Адунеи зегьтәи ашьапылампыл чемпионат актәи амш ҳара ҳзы қәҿиарала имҩасит. Асҭанда Оҭырԥҳа, Зора Бигәаа, Канифа, Аԥсуа телехәаԥшра.